Ondel lemaknya si goreng pisang dimakan dua pari wadah kanyang, dimakan tiga langsung ke belakang, dimakan sampai dua buah lada hutan, dimakan sampai dua buah lada hutan. Ondel lamalang nasi makan malang, ibu di rumah wadah kan berang, pandang bini pasuaro gadang, indah ado kini tampe denai batenggang, indah ado kini tampe denai batenggang. Ulat tagi gilo pado kayo, anak bini den kini tani ayo, tiba di rumah makan sambal lado, patiaman cucu kakak anak talingo, sampai keluar si ayam mato, matolah si Rahma Ilyas Salemo, tatupe nanggulai paku dimakan karaso kanyang, diulah iko jog itu nana baulah goreng pisang, delama adu dua di lapau ina tantu harilah siang, rumah tako dan kacau balau tio sudui dan bahutang. Ondel lemaknya si goreng pisang dimakan dua pari wadah kanyang, dimakan tiga langsung ke belakang, dimakan sampai dua buah lada hutan, dimakan sampai dua buah lada hutan. Ondel malang nasi makan malang, ibu di rumah wadah kan berang, pandang bini pasuaro gadang, indah ado kini tampe denai batenggang, indah ado kini tampe denai batenggang. Itulah tagi kilo pado kayo, anak bini den kini tani ayo, waktu di rumah makan sambal lado, patiaman cucu kakak anak talingo, sampai keluar si ayam mato, matolah si Rahma Ilyas Salemo, katupe nanggulai paku dimakan karaso kanyang, diulah iko jog itu nana baulah goreng pisang, delama adu dua di lapau ina tantu harilah siang, rumah tangga dan kacau balau tio sudui dan bahut.